Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek Ayozlu Evangeliya için Matveydän, 17-nci glava, 14-üncü sıradan 23-üncü sıraya kadar, angısını büün açıklayacek hepsi için boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt büün dä yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. İstärdim taa geniştän, taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliya Matveydän 17-nci glavayı, 14-üncü sıradan 23-üncü sıraya kadar. Buyurunuz. O vakıtta, açan onnar etiştilär insanın yanına, yaklaştı İisusa bir adam, diz çöküp onun önündä bölä yalvarırdı: Saabi, acı benim oolumu, zerä onu kara hastalık çok zeetleer. Çok sıra düşer ateş içinä hem dä su içinä. Getirdim onu senin üürenicilerinä, ama onnar alıştıramadılar onu. İnansız hem şaşırık senselä, ne kadar vakıt taa sizinnän olacam, ne kadar vakıt dayanacam sizä? Getirin onu bana, cuvap etti İisus. İisus azarladı fena duhu, da o çocuktan çıktı. Çocuk birdän saa oldu. Ozaman üürenicilär yalnız İisusa yaklaşıp sordular: Neçin biz çıkaramadık fena duhu? Sizin inansızlıınız beterinä, cuvap etti İisus. Dooru sizä söleerim, eer olursa sizdä inan hardal toomu gibi, da deyärsiniz bu bayıra: diiş buradan, o diişecek. Bişey olamayacek, ani siz yapamayasınız. Bu soy fena duhlar çıkêrlar sade duaylan hem oruçlan. Açan onnar barabar Galileyadan bulunardılar, İisus dedi onnara: Adam Oolu verilecek insanın elinä. Onu öldüreceklär, ama üçüncü günü dirilecek. Üürenicilär sä kahırlandılar. Çok saa olun, boba Vasiliy, ani derindän, geniştän, bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya, insan bilsin, ne okunacek önümüzdä pazar günündä, avgustun 9-unda. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya Matveydän? Bu Ayoz Evangeliyada sölener, ani açan Hristos bayıra çıktı ya da Favor bayırına, ani surat diişilmesi için. Ondan sora onnar bayırdan indilär, da Hristosa yaklaştı bir boba, angısı, nicä demeer, bütün üreklän, bütün acıylan, belli, ani o, nicä bir ana-boba, açan kendi uşakları için hasta olêrlar onnar da, neçin ki deyni onnar da düşünerlär, ya da isteerlär, ani uşaklar olsun saa, ama bölä kahırlan yaklaşêr Hristosa da sorêr, söleer, ani yardım etsin onun ooluna, то есть onun çocuuna, neçin ki deyni o annadêr, ani o deer, gecä deer, açan olêr новолуние, то есть açan gecä karannıkta o çıkêr da çekeder götürmää kendini taa başka türlü, то есть diil nicä insancasına. O atlêêr da suya, atlêêr ateş içinä, onun aazından deer geler köpük, то есть çekeder erdä kendini götürmää diil dooru gibi, diil insancasına, ama görüner, ani bu çocukta vardı действительно hastalık. Da o söleer, ani bän getirdim senin üürenicilerinä, ama onnar yapamazdılar bişey. Da yalvarêrım sana, eer yaparsaydın bişey. То есть burada olêr bölä bir akţent, ani bu adamın içindä уже, nicä demeer, o geldi için üürenicilerinä, o gördü, ani onnar yapamadılar. Da уже şüpelendi. Eer var nicä bişey yaparsın, yap, ani benim uşaam da, естественно, doorulsun, то есть ilaçlansın. Но Hristos ölä kötü laflar söleer onnara, ani rus dilindä deyniler, ani род неверный и лукавый, то есть söleer, ani bu insannar diil dooru inanda, hem dä inanmasızlıı için onnar bölä, естественно, olêr, то есть. Da söleer, ani getirin onu bana. Da açan o bobası getirer kendi oolunu Hristosa, o çocuk, то есть, gördü şeytannar içindä, angısı zeetlärdilär oolunu, onun oolunu, то есть o çocuu gördüktän taa Hristosu, simasını öncä, onnar çekettilär уже titremää. Onnar çekettilär уже kendini çirkin gibi götürmää içindä. Da o Hristos söleer, ani bän sizä söleerim, izin vererim, ani siz ondan brakasınız, çıkasınız ondan. Da ölä dä olêr, ani ondan çıkêr o şeytan, angısı çıkarkan, onun, nicä deer, bitki kerä, nicä deer, belli açan zor, açan çıkêr şeytan, o savaşêr taa, nicä deer, bitki vakıtlarda onu taa pek ziitlemää. No Hristosun lafı, o çıkêr şeytan, da o uşak doorulêr. Boba Vasiliy, neçin üürenicilär kırladamardılar fenasını, deyecez, şeytanı, bakmadan ona, ani taa ileri Kurtarıcı İisus Hristos verdiydi onnara bu kolaylıı, bu izini? Hristos verdi izin, ani onnar kovalasınnar Hristos, İisusun adından. Ama burada belli, nicä Hristos söleer uzunlara, ani bu uur, te bu uur, ani şeytanın kovalanılêr oruçlan hem duaylan. Olmalı biz belli, biz, bekim, bölä bu şeytanı büük taa derindän, angısı ziitlärdilär, ani büük şeytanı, ani kovalamaa deyni, bekim, uçeniklerinä, onun üürenicilerinä lääzımdı, bekim, oruç tutsunnar. Bekim dä ya da lääzım olsun taa kaavi inandan. Bekim o vakıtlar onnar ya da şüpelendilär, ya da olur da ölä içindän, ani bakarak onnar kendileri korku alırdı. Ölä dä var nicä olsun da, onuştan da onnar kovalamazdılar. Neçin, bunu kendi dä bobası da söleer, o çocuun bobası söleer, bän getirdim, onnar kovalamadılar. Ama Hristos burada yavno söleer, ani bu şeytan uuru, şeytanın, nicä deer, aylesi kovalanılêr sade duaylan hem dä oruçlan. То есть, da başka işlerdä bekim onnar ilaçlardılar, ani kimdä şeytan yoktu, kimdän bekim onnar körleri açardılar gözlerini, bekim ani kim, ani saar insan işitmedi, bekim onnarın kulaklarını açardı üürenicilär, ama именно bu beterä, angısından ya da şeytannan doluydu insan için, bölä Hristos bu rod söleer, ani kovalanılêr sade duaylan hem inannan. Ne Kurtarıcı İisus Hristos bununnan söleer, ani evlat boyları inanmaz? О род неверный, лукавый. То есть bu evlatlar, angısını Hristos söledi üürencilerä, neçin ki deyni, nicä bän söledim уже, значит, ya da şüpelenirlär, ya inanmazlar. Ama genä biz bitki-bitkidä işittik, açan uçeniklär, üürencilär, то есть kalêrlar, yalnız уже kalêrlar İisusa, onnar sordular, neçin onu kovalamadılar? Hristos onnara söledi, ani bu iş kovalanêr duaylan hem dä inannan, oruçlan. Da eer sizdä olursa da inan nicä bir ardal toomcazı, biz bileriz, ani ardal toomu pek ufaktı. Da te o ardal toomunnan eer insanda olursa inan, значит, te o inannan var nicä, Hristos kendi söleer, ani var nicä bayırları diiştirmää erlerindän. То есть, настолько söleer, ani koyêr burada, nicä deer, bir nışan, ani hem olsun inan. Biz yok nicä şindi söleyelim, biz var nicä sade şüpelenelim, ani ya da te o vakıt gördüktän onun inanı var nicä olsun kaybetsin, ya korkudan, ya bir başka iştän, nicä bölä işlär, ani, конечно же, çirkin işlär, ani nicä bobası annattı, ani bölä işlär, çirkin işlär yapardı o çocuu, buna var nicä dä biz bileriz, apostollar da insan. Onnara izin verildi, ama onnar insan. Biz taa ileri işittik bir Evangeliya, açan da apostol Pötr gidärdi deniz, su üstündä Hristosa karşı. Пока inanırdı, o gidärdi. Çeketti şüpelenmää, korkmaa, te o büük dalgalardan, büük lüzgerlerdän çeketti buulmaa. O te burada biz göreriz, ani hererdä Hristos именно çizer altını, göstereräk, ani inan, o var baş, neyin, nicä deer, neyin biz var nicä kovalayalım bu şeytanı. Kovalayalım именно inannan biz var nicä çok işlär büük yapalım. То есть insanın içindä özü lääzım olsun, прежде всего, inan. Nicä inan olmadan biz büün даже Allaha da gelmeeriz, Allaha da izmet etmeeriz, Allaha da biz savaşmêêrız da, biz düşünmeeriz dä, onun için, то есть, hep kökü, herbir insanın içindä o var, естественно, inan. Bu inan veriler Allahtan insana, ama o inanı insan lääzım kendi, nicä deer, kaavileştirsin, büütsün onu, nicä deer, o olsun içindä, nicä deer, rus dilindä nicä основа, то есть kendi temel. Temel insanın içindä olsun, ani bu inanı. O, biraz söleer, ani Hristos, ani siz inanmêêrsınız, bu, siz şüpelenersiniz. Neçin ki deyni, даже açan biz işittik, açan o oolun çocuu da yaklaştı Hristosa, ne söledi, ani eer var nicäsiydi, то есть уже şüpelener, eer sän kovalarsın, то есть o şüpelener, Ama Hristos, для того, чтобы bobasının inanını kaavileştirmää deyni, o çekeder ona sormaa. Sormaa: sän inanêrsan, bän yapacam. То есть o sorêr ona. То есть büük ayoz bobalar annadêrlar, ani Hristos savaşêr onun bobasını getirtmää te o inana. Da o söleer, ani bän inanêrım, da yardım et benim insazlıım için. То есть, ani помоги моему неверию. То есть yardım et sän, ani benim inanım kaavileşsin. Da Hristos yapêr bu büük işi, ilaçlêêr, da bobası gördüünän onun inanı kaavileşer. Onun olêr te o dolumlu inan, angısı lääzım olsun baştan hem Hristosun üürenicilerdä, hem dä yakındakılar bu te o bobasının, hem dä onun yakındakı insannarına, ani göreräk, ani Hristos o var kendi Allah, angısı izin verer şeytannara çıkmaa deyni, angısı var bütün, nicä deer, yaradıcı bu er üzündä, angısına bütün dünnä, nicä deer, baş iildi Hristosa, angısı yarattı bu dünneyi. Halizdän bu şaşılacek bir iş, angısını insanın fikiri yok nasıl kaplasın. Neçin çocuun, angısı kaplıydı fenasınnan, şeytannan, deyecez, bobası ilktän danıştı üürenicilerä, ama diil kendisinä, Kurtarıcıya İisus Hristosa, söleseniz, boba Vasiliy. Nu, biz bileriz, ani Hristos, onun vardı işi, diil işi, ama onun vardı nasaat etmää. То есть o geldi erä üüretmää. Nu, biz bileriz, ani Hristos vardı bir. Uçeniklär vardı çok. Üürenicilär. O diil sade 12. Vardı taa, ondan taa 70 vardı üürenicilär, angısılar, ani sayılırdılar Hristosun üürenicileri, то есть uçeniklerin uçenikleri. Bu 12-dän kaarä. Da, 12-dän kaarä. No on da bobası yaklaşêr, ani dürtmemää, nicä deer, Hristosu. Biz bileriz, ani Hristosu o vardı nasaat etmää, o gezärdi erdän erä. Ama o yaklaşêr ona, no görer, ani buna yapamadılar bişey, da ozaman uje Hristosun ardından gezer, ani bulmaa deyni, da yalvarêr ona. Ani yalvarêr, ani o ona yardım etsin. Onuştan da burada o göreräk, ani Hristos yapêr bu işi, o uje olêr, bu örnek olêr diil sade oolun bobasına, ama olêr kendi üürenicilerinä dä. То есть o görer, göreräk, ani neylän, hem dä o söleer onnarın üzlerinä, ani bu rod, то есть bunu kullanêr sade inannan hem oruçlan. Te ne sizä etmeerdi, то есть nedän sizin yufka inanınızdı, o te onuştan siz dä kovalamadınız onu, şeytanı. Te lääzım olsun kaavi oruç, hem dä lääzım olsun, естественно, inan. No oruç, конечно, Hristos sölämeer, ani oruç imeklär. Oruç imeklär, это oruç, o, это строгость жизни. То есть yaşamanın sertlii. Yaşamanın bütün sertlii, orada girer imesi dä, то есть именно, nicä deer, verilmää bütün, то есть oruç, o veriler bütün fikirini, bütün içini veriler Allaha. O te bu oruç deniler. Diil ani biz ki, büünkü gündä nicä biz annêêrız, ani oruç o sade imek tarafından. No oruç o var полностью. Senin gözlerin pak, senin canın pak, senin için pak, senin fikirin, dilin, hepsi lääzım olsun paklıkta, hem dä uslulukta senin kendi tenini, то есть güüdeni uslulukta lääzım olsun. То есть строго аскетическая жизнь. Вот te bunda te biz büünkü gündä dä var nicä biz kovalayalım şeytanı. Benim vardı bölä bir soruşum, bän onu hazırladım sizin için, annadasınız, neçin bu Evangeliyada bölä söleniler oruç için, oruç imek tarafından ya da bütündän. Siz açıkladınız, saa olun, boba Vasiliy. Nicä annamaa bu sözü sizin inanmasızlıı için? Nicä annamaa te bu sözü, ne söleer Kurtarıcı? Nicä Hristos burada явно söleer, ani siz inanmêêrsınız, şüpelenersiniz dä, onuştan siz kovalamêêrsınız şeytanı. Burada Hristos söledi, ani из-за вашего неверия. То есть, ani siz inanmadınız, şüpelendiniz, поэтому siz kovalamadınız o şeytanı. То есть olmalı oldu onnarda şüpä. Şüpä nedänsä dä oldu. Какие, nicä deer, обстоятельства biz bilmeeriz orada конкретно, но Hristos ya söledi bölä laflar onnara, Hristos biler neçin. Значит, onnarda, üürenicilerin aralarında, значит, kimsä taa şüpelenirdi. Onnar taa hepsi bilmäzdilär Hristosun nasaat etmesi, neçin o erä geldi. То есть burada var nicä olsun разные nicä deer, причина. Biz onu bilmeeriz. No burada Hristos sözü, значит, oldu ölä, ani şüpelendilär, ya da yapamadılar, hertürlü var nicä dä olsun. No biz bileriz Hristosun lafını, işideriz, ani o diil sade bu Hristosun lafları sade kendi üürenicilerinä. O hepsimizä, bizä büün söleer. Ani biz dä büünkü gündä şüpeleneriz çok işlerdä. Biz inanmêêrız, ani даже элементарно var Allah. Biz yaşêêrız ölä, korkmêêrız Allahtan. Biz yaşêêrız günahta, ani hiç aklımıza gelmeer, lääzım pişman olmaa. Biz yaşêêrız te ölä, sade erdeki yaşamamız, ani inanmêêrız, ani biz ölecez, da ötää dooru var başka yaşamak. Biz inanmêêrız, ani bizim yaşamamız er üzündä, это есть sade bir parça yaşamak, ne biz yaşêêrız. Общем. Yaşamanın bir payı. Bir payı, sade bir erdä, o sade bir payı. Biz ona inanmêêrız. То есть, insan inansa bunu, kabledän, o yaşêêr başka türlü. O yaşêêr Allaha dooru. O savaşêr yaşaması gitsin izmetä. Kimä deyni? Allaha deyni. Neçin o var yaşamak bizä, Hristos, angısı verdi bizä o yaşamayı, ani onunnan olmaa gökteki padişahlıkta, angısı ensedi şeytanı. То есть, то, nicä deer, детский образно rus dilindä ölä, тот герой, которому мы должны подражать и за кем мы должны идти. Вот ölä bizä lääzım olsun. Поэтому pek именно o inandan. Hristos ölä söledi, inanacan, kurtulacan. İnan lääzım olsun. Baba Vasiliy, yok nasıl sormayım. İnsan işider, bu geçinmiş, bu geçinmiş, öbürü geçinmiş, dördüncüsü, 10-uncusu. Ama kendi inanmêêr, ani nezamansa onun için dä işideceklär. Ani o da geçinecek, ani bu toprak bir parça vakıttan, nicä siz sölediniz, ani hep kadar güüdä geçer bu topraktan başka yaşamaya, ölümsüz yaşamaya. Dooru. No biz, herbir insan, biz bilmeeriz, nezaman bizim bitki saadımız gelecek. Neçin ki deyni bu iştä dä var смысл нашей жизни, bizim yaşamamız. Ani te onun için, ani insan bilmeyeräk lääzım hazır olsun. Açan o bilmeer, ona всегда hazırlanêr. Neçin o ancak gelsin любой saatta. Yol geçärkän, evdä yattırkän, sabaa ancak oyanmayalım, gecä ancak olsun bir şey. İyärkän dä bizä olêr hertürlü işlär. Поэтому biz onu bilmeeriz, ani biz buna deyni всегда olalım hazır. İnsan bilsä, ani kendi yaşaması, deyecek ki, bän 120 yaşında geçirecäm. O yaşayacek bölä, yaşayacek tölä nicä korkusuz. Allaha izmet etmeyecek o. O yaşayacek, nicä deer, nicä büün rusça söleerlär, yaşamakta бери от жизни всё. Al yaşamaktan hepsini. Hepsi, cini var, o türetä. Ama da bizä açan kalacek sade bir saat kalêr yaşamaa deyni, biz şuradan çekeriz düşünmää. No, ama biz lääzım Allaha verelim bütün yaşamamızı. Diil sade bir saadı ili bitki minutları. То есть gençliktän en ii var vakıt, açan biz Allaha onu izmet ederiz. Afedin, neçin deerlär, yaşa her gün, nicä bitki gün. Ölä ayoz bobalar söleer, ani yaşa tölä, то есть tut aklında te o bitki saadını, ani sän geçirecän, da sän hiç başka günah yapmayacan. Te bu laflar bizä deyni var lääzım olsun kulaklarımızda, hep içimizdä всегда. Hem dä hepsi laflar, ne yazılı Evangeliyada, lääzım tamannansınnar. Savaşmaa tamannamaa, da. Bizim yaşamamız, ani Hristosun tamannamaa zakonnarını, angısı o bizä verildi, bizim kurtuluş için. Çünkü pek çok işlär oldular, nicä yazılı bu ayozlu kiyatlarda. Boba Vasiliy, neçin İisus Hristos yaraştırêr inanı bir, deyecez, ardal tenecinnän? Ardal teneci o küçücük. O pek küçük. O pek küçük, neçin ki deyni o söledi Hristos ölä, ani если sizdä olası te o kadar makar ki, te o kadar inan Allaha, bütün. Biz te o inannan biz kavileştirecez. То есть bizim o inanımız olacek taa büük. Ama te o inanı, onu lääzım bulmaa, onu lääzım aramaa, onu lääzım gelmää ona deyni, onu lääzım görmää. Ama hem самое главное, içimizdä annamaa, neçin ki deyni biz neyä yaşêêrız bu. Biz annasak, neyä biz yaşêêrız, biz inanacez te ona, ani kim bizä verdi bu yaşamayı, kim bizä duudurttu, kim bizä deyni çalıştı, ani biz yaşayalım deyni. O te o inannan biz ötää dooru, nicä bir küçük bir temel taşı olacek bizä deyni, ani olsun büük te o taşa, angısı bizi getirecek, te o inan taşı, ani angısı bizi getirecek kurtuluşa deyni. Nicä büünkü günnär kavileştirmää deyni kendi inanını? Nedän lääzım çeketmää, boba Vasiliy? Вообще biz inan için lääzım herbir gün çalışalım. O diil sade, ani te biz inandık, Çekettik kliseyä gelmää da всё. Biz kaavileştirmää lääzım herbir gün inanımızı. Nedä? Pişmannıkta, komkada, okumaa, допустим, ayozların yaşamasını. Görmää, nicä örnek, nicä onnar yaşadılar, nicä onnar zeet çektilär Hristos için. Okumaa te o istoriya, angısı taa Hristosun taa ilk yıllarında, açan o Hristos gökä çıktı, nicä ondan sora oldu çok zeet çekennär, angısınnar görmedilär Hristosu, inandılar, da onun için kan döktülär. То есть onnarın yaşamaklarını görmää, da annamaa, ani hiç şüpelenmemää, ani bizim inanımız o var dooru, neçin ki deyni kliseyä girdiynän biz göreriz ayozları ikonalarda, da biz annêêrız, ani onnar hepsicii canını verdilär Hristosa deyni. Bunda bizdä şüpä, естественно, nikada lääzım olmasın. Поэтому вот bu inanımız biz lääzım herbir gün kaavileştirelim. То есть diil, ani, nicä deer, büün bän inandım, no bän всё, bän gelerim kliseyä, no öteyä dooru bän genä yaşêêrım başka türlü. Нет. Biz lääzım kaavileştirelim herbir gün. Çetinnetmää bizim kaavi inanımız olsun da biz любой minutta deyecez ki, должны стоять стойко на своей вере. Чтобы не предавать. Nicä hep ölä, büün pişman olêrız, yarın çekederiz genä o eski günahları ilerletmää. Aynen. Dooru. Neçin söleer bayır, angısını var nasıl diiştirmää inannan, boba Vasiliy? Hristos burada söleer, ani ne kadar üüsek bayır, insandan ne kadar büük, biz даже bakarak tepesini görmeeriz. O kadar da söleer Hristos, ani o bayır ne kadar büük, deyecez ki, могущественный, даже te o bir ufak aardal tenecii inan bizdä olacek, ani biz onu var nicä diiştirelim erlerindän. То есть Hristos söleer, ani настолько toom küçük, hem ne kadar bayır büük, o söleer, ani te o toomcaaz, bir toomcaaz inan, ani var nicä bütün büük bayırı seviştirsin erlerindän. Boba Vasiliy, hep ölä ortodoks hristiannarı önümüzdä pazar günündä, avgustun 9-unda, anaceklar büük ayozu illaçıyı Pantileymonu. İstärdim birkaç laf da annadasınız bu meraklı ayoz için, onun yaptıkları için. Ayoz Pantileymon, o yaşadı Hristostan sora, 273-cü yılda, açan yaşardı, o duudu, no onun bobası vardı askerci. Asker. No onun bobası açan o kableder, конечно же, kableder inan bobasından. Ama açan onun bobası geçiler, o bütün kendi yaşamasını уже verer Allaha. Neçin ki deyni o, bu da göreriz, ani o kendi inannan, te nicä biz büünkü Evangeliya işittik, kendi inannan, kendi dualarınnan ilaçlardı insannarı. Ama ilaçlardı neylän? O, te biz göreriz ikona, даже onun elindä durêr, deyecez ki, bir türlü bir korobka, ящик. Hem dä var, göreriz elindä bu var komka. Komkaylan ilaçlardı insanı. То есть, te bu darı, te onunnan biz ilaçlardı insannarı. Ne var komka, var Hristosun güüdesi hem kanı. Kendi o dua edärdi insannar için. Da sora bir dä onnarı verärdi, komka verärdi. Te bundan o kurtardı insannarı hem ilaçlardı. То есть, ona deyni biz dua ederiz. Ani o dua etsin bizim için Allahın önündä, ani bizä yardım etsin Hristos günahtan paklanmaa deyni. Neçin bizim hastalıklarımız da var, основном bizim sade günahlarımız. Da af olduuna bizim günahlarımız, bizim güüdemiz dä o olacek pak, olacek kaavi, hem olacek ilaçlanmış. Büünkü günnär küçük çocaa Pantileymon adını koyêrlar mı? Siz Pek siirek, pek siirek, ani bän görerim, ani var sizliktä, ani bölä koysunnar. No bän sanêrım, ani açan uşaklar duuyêrlar именно bu gündä, benim var двоюродный kardaşım, ani bu gündä duudu, o taşıyêr büük ayoz adını Pantileymon. O gözäl bir ad, angısı hem dä en büük, ölä bir ayoz, angısı bizä deyni örnek gösterer, ani deyecez ki, bir sade inannan, hem bir sade Allaha izmetlän insan var nicä ilaçlansın. Hem dä bakmadan ona, ani siirek Pantileymon adını koyêrlar bizim, deyecez, insannar, ortodoks yaşayannarı. Hep kadar sizin büün var kolayınız danışasınız, kutlayasınız onnarı bu gözäl, meraklı, açık günnän, angıları taşıyêrlar ayozlu ilaççı Pantileymonun adını. Sevgili kardaşlarım, kızkardaşlar, kutlêêrım bän insannarı ilk, ani te o pazar yortusunu, neçin pazar var en büük yortu bizä deyni. Hem dä bu pazar biz taa getireriz aklımıza, hem dä göreriz, ani büünkü gündä yortulêrız bu büük Ayoz Pantelimon, angısı herbir insan kendi kahırlarında, kendi zorluklarında, особенно te o hasta insannar, angısında var hastalıkları, büük kahırları, onnar dua ederlär Ayoz Pantelimona, ani onun dualarınnan Allah bizä versin ilaç. İlaç bizim güüdemizä. Biz büünkü gündä acıyêr bizim içimiz, kahırlanêrız, açan bizim bir erimiz acıyêr, açan bizdä var zorluklarımız, no lääzım düşünmää, açan bizim içimizdä var te o günahlar, angısını biz istämeeriz doortmaa, biz istämeeriz diişilmää, biz istämeeriz Allaha izmet etmää. Neçin ki deyni bu günahlara beterä bizim güüdemiz dä çekeder, deyecez ki, acımaa. Ama açan bizim içimiz paklanacek te o günahlardan, açan biz yaşamamızı doorudacez, açan biz savaşacez Allaha gelmää da götürmää, vermää Ona bizim yaşamamızı, bizim içimiz paklandı günahlardan, ozaman bizim güüdemiz dä olacek saa. Поэтому Pantelimon bunu kendi yaşamasını götürürdü. O Hristosun adını metinnärdi, o nasaat edärdi. Onun için hem onun adından o verärdi insannara komka, ani insan birleşsinnär kendi Hristoslan. Allah versin sizä saalık, Allah versin, ani büün dä unutmamaa Ayoz Pantelimon, ani o bizim için dua eder Allahın da, Allah bizä verer ilaç. Diil kendi Pantelimon, потому что Pantelimon dualarınnan, biz ona dua ederäk, Allah bizi acıyêr da bizä verer ilaç. Дай Бог, ani biz unutmayalım, savaşalım büün dä kliseyä gelmää, şükür etmää Allaha da, onun dualarınnan Allah versin hepsimizä, bizä saalık da bizim bu saalıımızı, erdeki saalıımızı götürelim gökteki padişahlıa deyni. Te bölä paalı laflarlan isteerim başarmaa büünkü Din ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü soruşlarımıza cuvap etti boba Vasiliy, angısı kendi yaşamasını baaladı Allahın laflarınnan, Allahın izininnän da çalışêr Komrat kasabasının, söleyecez, klisesindä, angısı taşır Ayozlu İoan Preteça adını 10 yıldan zeedä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında, hem dä pazar günü yortucuk kutluca olsun hepsi nicä Pantelimonnara, ölä dä hepsi ortodoks hristiyannara.